Исәпкә алу кампанияһында катнашыу бик яуаплы эш. Ул һәр кемдең дә гражданлык бурысы, дип һанай Кинйәбулат авылында ғүмер итеүсе Вәсилә Фәйрушина. Сынапта ул тормышында кайнашып яшәйбез. Үзебезнең сыгыштар яһайбыз, үзебез мероприятияларда катнашабыз. Мәсеттә гел булабыз, мәсетләргә йөрибез, Аллага шөкер. Балаларга элекке юлларда күрһәтәбез, борынгы юлларда. Шул эштәр алып барабыз инде. Исәпкә алыусыга өй беренсә йөреп сығырга кәрәк. Был эш яуаплылык, етеҙлек, түҙемлек талап итә. Мәүжиҙә Шәмсетдинова районыбыҙҙың шундай сос ҡатын ҡыҙҙарының береһе. Ул Кинйәбулат ауылының исәпкә алыу участкаһында эшләй. Мәүжиҙә Муса ҡыҙы әйтеүенсә, был мөһим сара бик һәйбәт башланып китте. Халыҡ та әүҙем ҡатнаша, ти ул. Айлау кампанияһы башлап киткәс, халыҡтың дәррәү килгәнен күрҙек. Бөтәһе лә әүҙем ҡатнаша, тырыша. Беҙ әҙерлек үттек, беҙгә бирҙеләр планшет, нанотехнология буйынса. Элек ошо переписчиклар ҡағыҙға, дәфтәргә ятһа, беҙ бына ошо планшет белән әлегә шөғөлләнәбеҙ. Ҡалабыҙҙың Үҙәк китапханаһында Ишембай районы башҡорттары ҡоролтайының башҡарма комитеты йыйылышы үтте. Унда Бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыу анкеталарында иғтибарҙы йәлеп иткән ҡайһы бер һорауҙар буйынса аңлатмалы эш алып барылды. Шундай һорауҙарҙың береһе халҡыбыҙҙың милләткә булған ҡарашы. Шуға ла иҫәп алыу анкеталарында ата-әсәңдең милләтен дөрөҫ итеп билдәләү мөһим, тип белдерҙе Ишембай районы башҡорттары ҡоролтайының башҡарма комитеты рәйесе Әлфис Фәйзуллин. Ни өсөн кәрәк? Был инде беҙҙең республикабыҙҙың мәҙәни байлығын һаҡлау өсөн кәрәк. Сөнки тел ул байлыҡ. Ни тиклем беҙ күп милләтле булабыҙ, шул тиклем сағыу булабыҙ, шул тиклем матур булабыҙ һәм шул тиклем әлбиттә бергәләп дуҫ булып йәшәйәсәкбеҙ. Иҫәбен алыуҙа 33 һорау ҡаралған. Шуларҙың 5-һе телгә ҡағылған. Түңәрәк өҫтәлдә ҡатнашыусылар халыҡтан тап ошо мөһим һорауҙарға аныҡ һәм дөрөҫ яуап ҡайтарыуҙарын һорай. Был халыҡтың иҫәбен алыу әлеге заманда бик тә мөһим сара. Шуның өсөн дә беҙ үҙебеҙҙең ысын башҡорт икәнебеҙҙе күрһәтергә тейешбеҙ. Һәм ошо һандарды күбәйтеп, беҙ үҙебеҙҙең республикаға күберәк аҡса, күберәк иғтибарҙы йәлеп итеү өсөн был бик мөһим сара булып тора. Шуның өсөн дә үҙен патриот дип исәпләгән һәр бер беҙҙең ауылда, республикада йәшәгән кеше үҙенең ысын милләтен әйтеп, ошо эштә ярҙамын күрһәтергә тейеш. Башҡортостанда Бөтә Рәсәй халыҡ иҫәбен алыуҙа 7000-дән ашыу исәпкә алыусы ҡатнаша. Шуларҙың 157-һе Ишембай районында. 14 ноябргә тиклем уларға һәр өйгә инеп һорауҙарға яуап алыу эше йөкмәтелгән. Алина Садриддинова, Захир Хәсәнов, Ишембай хәбәрҙәре.